Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso lua mulimuli lenei o Ianuari 30 2024. Faafetai tele le Atua i lau pule faasoifua, alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, ia aemaise le malosi ua mafai ai ona faatino faiva ma tiute e masani ai le mamalu o le Samoa i aso taitasi. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai i le agaga faaaloalo, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, good morning. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Pastor Visita, Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, ia manuia ia tafaoga ou te vaavaai atu i Niu Sila i le lalelei mai o tafaoga a le Pastor Visita ma le faletua, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, good morning. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Le tina malolo manumalo ia Julia Moli. Pea foi ia Pastor Muliaga Avii. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potoae, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Launamutasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao matagofie, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lau Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, ia aemaise le faletua, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, good morning. Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoatauloa Manu Woods Salele ma le faletua, ia aemaise o tupu ma ee o le o le Tautua Samoa, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua. Malo le tautua i le atunuu. Ia aemaise foi o lagolago malosi o le tatou polokalame nei, lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning, mafuta mai Hawaii. Aemaise foi le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia. Malo lava le soifua manuia, good morning Molly. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone i Ausetalia. Viia le Atua i lenei taeao fou, faafetai i le tou agalelei i le faatupeina o lenei alaleo. Le afioga a le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua, malo le soifua maua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Sinta, alofa tele atu le tatou polokalame mo oe. Alofa po, Alofi Polepa Tuu ma Viena, good morning. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Tinā Matua ia Telesia Sekolasiti Kato'o, Talofa Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Seumalo, ia, alofa tele atu polokalame ia te oe. Aso Vale Faalavaau, Tiotio i Nuuese, Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline, Maria Akiau, good morning Maria, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepesiitia Epa Galuafi Saufoi Eseta Tamala, Maluloto Matagi Vila Uano Tupai Taala, pea foi Vaasili i Fiti Fulisia i Nuetele Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Salua Tele Moos ma le tausi ia Susana, good morning. Tama matua ia Tapuai le Fauma Pepa Talofa Pepa, Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, malo le soifua maua Toalima, Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning, faamanuia le Atua i pisinisi, Papaolii Paulo Ioane ma le tausia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning. Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu, good morning Gafo. Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua. Faanaea Upu o le Vavauaii ma Faamalu, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Mati Malaga o Ma. Tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Talofa Seiuli Alii Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa Matua matua ia Saipele Kome ma Anofale, good morning. Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess Talofa Silia Laei Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti Sione Haitang ma le Isa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Solomona Solomona, good morning. Vita Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, Talofa Lomelome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane, Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, aemaise foi nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao maumau. Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Tooa Mataio, Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, Graces Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, faamanuia le Atua ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti. Manuia lenei aso, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Finau Moni, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai Lucy po o a mai lou soifua maloloina. Taua fesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea Peretiso Moemao. Ke le koe vaai aku ai iā oe. Fale o Tumua Vilianau, good morning, faapea foi le Vave ma Monica Pale Smith, Waina Afu Vai Faavavau, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Sui, good morning Vaea, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia Tupuola Anau Perenise ma le faletua. Malo lava le soifua manuia Pitone po o a mai lou soifua maloloina, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Laulu nai le Vaotele Uepi, faapea foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, good morning. Ia, aemaise foi le faletua ia Mapuni Tauvao Piuiva, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita. Ia, e faatalofa atu foi ia Matafeo Ramota Hilton, aemaise le afioga ia Sua Penitito ma le faletua ia Laine Leata Tipi, good morning. Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Ulugia Vaeluaga Seupule ma aemaise foi le fetalaiga ia Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga alii. Aemaise le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Ia aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Malo lava le soifua maua i lau fetalaiga Samau, Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii. Faamanuia le Atua i lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi, aemaise foi le faafeiloai faaaloalo mai o le mamalu o le atunuu i luga o le api o foliga. Sina Lei Burton, faafetai, faamanuia le Atua, aemaise foi Salvation Paulo, manuia lenei aso. Tevanai, faafetai tele lava le mafuta mai mai i Kuiniselani, faapea foi le uso le faletua ia Mapuni Tauvao, ia malo lava le soifua maua. Le afioga i le faletua ia Maugamu, faafetai faafeiloai mai, alofa tele atu mo oulua ma le toeaina, aemaise foi Samoa Muafanua Amosa Tupu i Matagi, faamanuia le Atua i lenei aso. Le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, faatalofa atu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Faatalofa atu i lau afioga ae o ai Nuu Iliganoa o le fofoga o le polokalame. Faatalofa atu foi afioga ia Toleafoa le Tapaau Faasisina, faapea foi le susuga ia Mike, malo le usu, tatou laulua fesilafai ai i lenei taeao matagofie. Talofa, talofa, talofa lava. Tai tele lau susuga i le tama malolo manumalo, Muliaga Telesoti faapea foi lou faletua, faamanuia le Atua i lenei aso. Le uliu, faafetai tele i le faafeiloai mai, viia le Alii, faapea foi Tausili Oto, faafetai Pio Timu, ia faamanuia le Atua i lenei aso. Nathan Pule, ia faamanuia foi le Atua mo lou aso Nathan. Lamese Mulipola, faafetai mafuta mai. Loretta Manutoifo, ia faamanuia tele le Atua i lou aso. Pea foi Tipa Kaihau, faafetai Tipa, faamanuia le Atua. Veta Arona, faafetai le mafuta mamao mai. Faletua ia Faaumu Tali Elive, faafetai tele lava le faafeiloai faaaloalo mai, aemaise o le tapuaiga ma pea foi ia Rina and Lucky, faafetai. Ia faamanuia lava le Atua ia te outou uma mafuta mamao mai, mafuta mai Kalaisitete, talofa ia Rina ma Lucky. Ia faamanuia atu le Atua, faapea au ia tou te mafuta mai Aukilani. Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, faafetai mafuta mai. Samoa Moafanua Amosa Tupuimatagi, ia faamanuia le Atua i lenei aso, mafuta mai USA. Ia viia lava le Atua. Ia faamalulu atu i lau afioga i lau susuga i le lea o le a tusi i lalo le igoa le suafa o le loomatua. Suafa o le loomatua ma le sese soo. Faafetai tele lava i te oe le tama malolo manumalo, aemaise foi le faletua ia Laine Leatatipi, good morning. Malo lava le soifua maua. Ruta Luamanuvae, faafetai faamanuia le Atua, aemaise foi Sa Samoa, Sa Samoa, ia pei uma lava ua maua si tamaitai lea na tau suea oe. Toa matai. O le fili lava o le tama o le maua. Toa Mataio, ia viia le Atua. Faapea foi ia Semeli Savusa, faafetai Semeli, faamanuia le Atua i lou aso. TK Mulipola, faafetai le mafuta mai, faamanuia foi le Atua i lou aso. Fatu Talalelei Ulu, ia viia le Atua, faafetai. Faamanuia foi le Atua i lenei foi taeao matagofie. Willie B. Smith, faafetai le mafuta mai. Manuia le Atua i lenei aso, maua se aso fiafia ma se aso matagofie. Pea foi Fofoga Savaii, Ta le Satele, malo lava le soifua manuia, faamanuia foi le Atua i lou aso. Malo Pelesauma, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i lou aso. Pea foi Toetu Simati, ia malo lava Toetu, faamanuia le Atua. O Fatu Talalelei Ulu, ui, Fatu, ia faamanuia tele atu le Atua mo oulua ma tailua, faafetai le mafuta mamao mai, alofa tele atu i lenei taeao matagofie. Ae o le a tatou o i se viiga i le Atua tatou te vivii faatasi ai ma faaneenee ai i le Atua ona o lenei foi taeao matagofie ua faaopoopo mai i lo outou soifua ma so matou ola mai. sau, loto ua whānaunau, ia mau mā oe e whakavau. Tautai oe i lo'u olaga, Iesu ou whanoleaga. Ua ole toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani, ka faufautua. Iesu e, seia e toe pa'i mai. Iesu lenei ua ou sau, loto ua whānaunau, ia mau mā oe e whakavau. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai i lenei taeao, le viiga o le Atua tapenaina i le tatou inisinia, ia tatou te mafuta ai foi i lenei taeao matagofie. Faafetai foi, faamalulu atu lava i lau susuga i le tama malolo manumalo Muliaga Telesoti, faapea foi si ou faletua ia Poto Fou Soti. Ia, o lea ua tusi faamatamata tele i lalo i lou muaulu o Poto Fou le suafa o le loomatua e loo Potoa. Ia, faamalulu atu ai ia te oe tama matua, ia lau susuga i le tama malolo manumalo, ia aemaise foi tinā malolo manumalo, aemaise foi le matou au tusitusi i luga o api o foliga ia Tala ia Tala Siava lea faatoa mafuta mai. Ia faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Ia, faafetai lava Fatu, faafetai Ulu le tapuai mai. Ia faamanuia foi le Atua. Ia, faafetai Ulu, Ulu Tuitama, faafetai tele lava le mafuta mai, faamanuia atu le Atua, aemaise foi o Sapi Semi, Simi, ia faamanuia le Atua Joe, faamanuia atu le Atua i lenei taeao matagofie, aemaise foi ia Lina Peseta Uisa, faafetai, pea foi Vai o le Alofa Aleifi, good morning Vai o le Alofa, Sa Samoa, ia o si vaega lea lea sa pisa mai fai mai o lea ou te talatalanoa atu ia oe, a lea e sue oe. La la ua maua moi a si vaega la na suea oe. Ia aemaise foi ia faletua ia Timu Auvaa Tito, good morning. Ia, faafetai foi ia Veta le mafuta mai, ia, i viiga lava aua foi lenei taeao matagofie. Eleni Tupu Okesene, ia, faafetai. Fiti Saifoloi, ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Faapea foi Sieni Seloti Ese, Tiosa Faatonu Niumata, ua moe umi foi Tiosa i lenei taeao. Faamanuia atu le Atua, aemaise lau Afioga i le Faletua Laine Leatatipi, faafetai faafeiloai mai. Ia, ae o le le i aumaia le tatou malu taeao le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ou te talitonu ia o le taimi lenei mo asiasiga i maota gasegase. Momoli atu ai o matou alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafuta mai i totonu o maota gasegase. O fea lava se maota gasegase o mafuta mai ai le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi i latou o lo o tausia o latou gasegase i totonu o maota ma laoa, i tamā, o tinā, o uso, o tuagane, aemaise lava o nai fanau, nai fanau. Faapea foi le tinā ia Seumalo Fereti Fuga, aemaise le tinā ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, faapea foi le tinā ia Jacinta Seumanu Matamua Faalia, e alofa tele atu Sinta, faapea Taita ua lua toe maliu mai i inei i tatou pitonuu. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe Sinta, leai se mea e faigata i le Atua, o le mea e uma ai le iloa o le tagata a o i ina e amata ai vavega o le Atua pe afai e faatuatua ma le faamaoni i le Atua. Alofa tele atu Sinta, talofa e ia te oe. Ia aemaise foi le Afioga ia Faumuina Lealali Auvaa, faafetai i le Atua ia ua faasolosolo le manuia, aemaise foi le tinā ia Laine Leata Tipi, ia faamanuia atu le Atua ia te outou o paaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, o e o lo o feagai ma gasegase. Ia, ona ou faitau i lenei taeao i le tala i le fafine a Punatoto mai le tele o tausaga, ua uma atu foi lona tamaoaiga i fomai, ia ae le maua ai se tali o lona gasegase. Ia ua le iloa e le loomatua le lea tinā se mea afai ua tigaina tele, ua uma le tamaoaiga, a ua tauau foi ina uma atu ai foi ma le malosi o le soifua ma le faatuatua ua fai atu ma le malosi. Ia sa ou faitau fai mai ia le tala i lenei taeao na ou faitau ai. Na faalogo loa lea tinā i le suafa o Iesu e na te faamaloloina mai. Ia, taumafai loa le tinā e auai atu i le motu o tagata i le mea o lo o afio mai ai Iesu i le i le tumutumu la ma le fetuleni mai o tagata e fia silasila, fia maimoa ia Iesu, i le ave atu o tala i faamalologa o mea ua faia e Iesu, o e tauaso, o e tuli, o e mamai, so o se ituaiga ma'i, fai mai le tala na ona finagalo lava o le tinā, tau lava ina ou pai atu i se itupa ona ofu, ona ou malōlō ai lea. Ia o le tala fai mai ua faafofoga ia Iesu, ua faalogo Iesu, ua alu atu le mana i le tagata na pai mai i le itupa o lona laei, lona ofu. Faapea mai loa lea o le saunoaga a Iesu, fetalaiga a Iesu, o ai na pai mai i lou ofu ua e malōlō i le suafa o le Alii. Ia faapena e tatou. Talitonu o nisi ua leva ona taooto i tigaina o le tino, o nisi o lo o fai pea o latou togafitiga. Ia tatou faamoemoe ma tuutasi o tatou finagalo i le Atua. Aua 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 lava ne i toe soso mai se tiapolo, tau lava o le Agaga Paia o le Atua e te mafuta ai, se i e toe malosi foi, ia ona fai foi lea o ou mafaufauga, a o le taimi o le mai, na o le tuutasi lava i le Atua lou finagalo. Pai maia ou aao agalelei ma ou aao alofa, ia pai atu i tama, tina, o uso, o tuagane, ia aemaise o fanau pele faapea foi ia le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, Faumuina Lealali Auvaa, Jacinta, ia aemaise foi le tina ia Laine Leatatipi ma outou uma lava o e o lo o mafatia gasegase o le tino. Pese lea ua tapenaina e le tatou inisinia, momoli atu ai o matou alofaaga mo outou liliu mai o le tatou malu taeao. 27 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia timu, viia le Alii pe afai ua tele le agalelei o le Alii faasolosolo mai le malosi o si ou tuagane. Leai lava se isi tala tatou te faia na o le viia lava o le Alii. Faafetai i lana faamalologa i le tuagane, ia o se uso foi, ia a o se tamā foi o le tatou polokalame nei. Ia ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina, ua ou vaai atu ua matuai tafe lauga o le a fusimea. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei taeao i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie ainu. E mua foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga fiafia faifaipea ma uso ma tufaafine ia Keriso. Ia, aemaise foi ia le fili ma le tiapolo, e faatalofa atu foi ia te latou. Ioe. Talofa tiapolo. Leai, e Se malo Toleafoa. Le ala na ou faatalofa faapena. E oo lava i le taimi o le a fai le malu e tusi mai le tiapolo ia au e le faapea e tusi mai le ia te au foi lele. O le a foi e fai le galuega a le tiapolo ia. Ma e le mafai e se tiapolo ona tautala mai. Fai mai lava le tiapolo. Le fai mai le tiapolo mai, Toleafoa, tuu ia le malu faaleagaga lea e te faia i taeao uma. A. Ioe. Ae o le ala lena o tusi e le tiapolo, a. Ia onosai, a ua le avatua sau malu, ia onosai. Vaai isi polokalame lea e i ai e avatu sau malu faaleagaga. Ia ua iloa foi o le tiapolo e ese lava le, ese lava le fale i le fale tuitua e fai ai lana ia malu. Leai, ou te tali lelei lava, fai mai ia Iesu, a, a po mai le isi alafau liliu ai, ia le tali lena na ave i ai, e fai atu i ai, ia onosai, E le i tapenaina mo oe le malu na tapena mo tama ma tina. E ala e tele lava polokalame e te alu e te... O ika foi ke apolo ia ua le maua sanga ia. Leai, o le mea lea e whanau le malie, fai mai ku, a. Lona uiga, talu maua Sam ua ika le tiapolo. E sao ai la mapuni tauvao. Kiki le gutu o le tiapolo ma fai alu e kuku mai tua. Leai, ua talu lava maua ia le susuga ia Samuelu. Ua faalii ia ia au ma le... Ou te fai atu anu, a. Ke le iloa po o le a le mea a Toleafoa na fai leaga le faamalamalama, faamalamalama. Ia lea la ua maua nei le susuga ia Samuelu, a ua faalii mai ai ia te au le tiapolo. O iloa foi fai mai e Professor, the truth hurt. Ia na sau lea fai mai faalelei na ou le avatu i ai. Avatu aloaia ia e alu ma ia. A. Ia e ui lea Toleafoa, ia ne i tāo tele i luma, ia manuia lava le malu taeao. Ia faafetai lava Inu, ia lea ua tatou nasia mai foi le vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea, uso ma tuafafine aemaise le tatou mafutaga. Ou te iloa o tatou uma lava tatou amata mai i lenei foi metotia mo lenei meaalofa a le Atua faamanatu ia i tatou i aso uma. Ia, sa faapena lava ona tatou tatalo i le Atua e mafai ona faataunuuina. I lenei la aso, le aso 30 o Ianuari 2024, ia, ou te toe faafeiloai atu ai i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi maina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, o le tatou Tusi Faitau e faapena ona taula ai o tatou manatu i lenei taeao, e fai foi ma lagona faaosofia, faatupuina ai pea le tatou finauina o le amiotonu a le Atua e ala i le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, e faatupuina ai pea le fiafia o le Atua iā i tatou i taimi faigata. O le tatou Tusi Faitau la ua maua mai le Tusi o Iakopo, lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 2, faagata mai le fuaiupu e 4, faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina. O ou uso e, ia outou manatu, O le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese, ina ia, ina ua outou iloa o le tofotofoga o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. Ia atoatoa foi le galuega a le onosai, ina ia atoatoa, atoatoa ai ma ia sao ona lelei ai outou, ia leai se mea e tasi e mativa ai. Ia faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O le tatou tusi faitau lena o lo o aumai ai e tatou i taimi faigata, i taimi o le onosai, o le taimi o le louloua, o le tau i le soifuaga o lo o tatou i ai nei. E tupu ai pea le fesili ia i tatou, pe a tatou faitau ma faalogologo i Lana Afioga ma Lana upu i lenei taeao. O le fesili, pe aisea ua faatagaina ai e le Atua e tatou te fetaiai ma taimi faigata? O le fesili lena ua tulai mai i le faitauina lea o le tatou Tusi Faitau, le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao mo i tatou, o lo o aumai ai se fesili tele e tatou te talanoa ma tatou faasoa ma tatou faamanatu ma faatupu manatu ia i tatou i lenei taeao, tama ma tina matutua. Aisea ua faatagaina ai e le Atua e tatou te fetaiai ma taimi faigata? Masalo e le faigofie se tali. Ioe. O le mafuaaga ua tatou fetaiai ai ma ni taimi faigata, e eseese uma lava taimi faigata o feagai ma i tatou. E moni lenei. O le masani a le Atua, o taimi faigata e latalata mai ai ia i tatou. O taimi faigata e latalata mai ai ia i tatou. Ea, e leai lava se isi auala, e leai lava se isi auala e latalata mai le Atua. Aua o le tatou fesili lena i lenei taeao. O lea la ua tau ataata mai le agaga ia tatou maua le agaga o le fesili ma le agaga foi e mafai ai ona teu faalelei i totonu o tatou loto, fesoasoani ia i tatou i le tatou savaliga. O taimi faigata e latalata mai ai i tatou le Atua. O le taimi o le sologa lelei o le olaga ma le maloloina, o le taimi tonu lea o lou pisi ia, lou pisi i ma o. Ioe, pisi i galuega, pisi i taaloga, pisi i mea faafiafia, ma isi lava mau mea o lenei lalolagi e te pisi ai, taimi sologa lelei. Ioe, toatele o i tatou ua tuu, nisi ua le o i le lotu, ua o i taaloga nisi. Ioe, faamuamua le tele o mea faalelalolagi ona o le a? O le sologa lelei o le olaga. Ae a tupu loa se faalavelave, ona loa lea la ua tatou talanoa ai. Ua a sologa lelei lava le olaga ma alu lelei, ua tau le manatua lava le Atua. Ua galo, ua iu lava ina galo ai loa ma le Atua. E le mafai ona sese lena upu. O lo o faapena lava ona tatou molimauina pea, lava pea. O le tulaga tonu lava lena e masani ona faaaoga e le Atua o tatou tiga. Taimi e tatou te tiga ai, ia, e leai lava se isi e le aapa atu i le Atua. A o lena tiga o lo o fai ma molimau o Lana faamaoni ma Lona alofa ia i tatou. Nai mea laiti ia a tatou fetuutuunai pea ma fetuutuunai pea, lea le upu foi lea masani ai ia le aufailauga a le atunuu, lea ua uma nei ona fetuutuunai faalaau mamafa. A tatou fetuutuunai mea ia, O i o lo o molimau ai le faamaoni o le Atua ma Lona alofa ia i tatou, taimi tatou te mama'i ai ma tatou tigā ai. Aemaise lava taimi o le lotolotoi o le faanoanoa ma le lē mautonu. Tupu loa se faanoanoaga ua e le mautonu, ua tau mai se tala, ua maliu lou uso, po ua maliu lou tuafafine, po ua maliu lou tamā, po ua maliu lou tinā lea e te i se isi vaega o le lalolagi nei, vave lava ona e manatua le Atua. Ioe. Taimi na o le faalavelave faalenatura ma isi mau faalavelave, o le taimi tatou te mama'i ai, taimi e oo mai ai puapuaga i tatou, taimi ana e vave ai ona toe tepa ai tatou i le Atua. Lea la e tau maua mai le agaga o le tatou faasoa. O le tatou faasoa la i lenei taeao, o le taimi tonu lava lea e sili ona latalata mai ai le Atua ia i tatou. Faifai lava le fiafia a le isi, faalogo atu loa ua, ua le taulau mea na naunau ai, te i lava ua latalata i le Atua. Faalatalata mai le Atua i taimi ia i tatou, taimi faigata. A tatou mafaufau i talaaga o le au kerisiano, ma mafatiaga na feagai ma i latou o lo o taua mai le Afioga Paia i le Atua e faapea, Mea ia sa tutupu i le au kerisiano, mea ia sa tutupu i e na mua i malae. Fai mai, e latalata mai Ieova iā i latou uma o e valaau atu iā te ia, o i latou uma o e valaau atu iā te ia ma le faamaoni. O mea na sa tutupu mai le amataga o le au kerisiano. Lena i totonu o le Salamo 145, lona fuaiupu 18. E latalata mai Ieova iā i latou uma o e valaau atu iā te ia, o i latou uma o e valaau atu iā te ia ma le faamaoni. Manaia taumafa faaleagaga i lenei taeao mo i tatou. E i ai foi le isi tusi ma le Afioga Paia a le Atua o lo o molimau ai, o le Atua o le faavavau, o lo tatou malu lea, o lo o i lalo foi o aao o le faavavau. Na i totonu o le Teutenome 33 lona fuaiupu e 27. Nai mau ia ua sii mai, e faapena ona faamalosia ai tatou i le tatou faasoa i lenei taeao. Ia molimauina le tatou faasoa i mea na tutupu mai le au kerisiano ua tuanai, po o aso anamua, o e na mua i malae, e fesoasoani i le tatou savaliga o lo tatou feola ai nei. Aua o latou ia ua maliliu, a o tatou ia le feola. Ua aumai le latou savaliga faamauina i totonu o le Afioga Paia a le Atua, e fai ma auala e fesoasoani ia i tatou ma le tatou foi savaliga. O lona uiga, a oo i puapuaga ma taimi faigata, e tatau ona tatou aoao mai ai e faalagolago i le Atua i aso taitasi ma aso uma. E le na o taimi faigata e tatou te latalata ai i le Atua, e oo foi i taimi o le solosologa lelei o le olaga. Ioe, e le faapea na o taimi faigata. A oo foi i taimi solosologa lelei o le olaga ma mea tatou te faia ua lelei atoatoa, e le faapea la o le a tatou faatalitali i oo mai puapuaga ona latalata mai lea o le Atua i tatou. Leai. So se taimi lava, taimi o le lelei, o le taimi o le leaga. E tatau lava ona faatumulia o tatou loto ma o tatou agaga, aemaise o tatou laugutu e vivii ma tatalo ma ole atu i le Atua i aso uma. Ioe. Taimi lelei, taimi faalelelei, e tatau lava ona faatumulia o tatou loto ma o tatou agaga, aemaise lava o tatou laugutu e vivii Ma tatalo ma ole atu i le Atua. Afai la e tatalo ma e tatalo i le finagalo paia silisili ese a le Atua ma tatou ole atu ia te Ia, lona uiga, o le a faalatalata mai foi lena o le Atua ia i tatou e tatou te malamalama i ai. Lona uiga o le tatou ole ma le tatou tatalo, o tatou vivii atu i le Atua, o le faalatalata mai foi lena o le Atua ia i tatou, aemaise foi ni auala tatou te lē malamalama ai. A tatou faatuatua i le Atua i o tatou olaga, e faamamaluina foi le Atua mea tatou te faia. E mafai ona tatou maua le mafanafana i ana folafolaga pe a tatou faitau ma naunau loloto i le Afioga a le Atua e faamalosia ai tatou. O le uiga o le Tusi Paia uma o lo o i ai uma tali o mea uma nei. Faafofoga foi tatou, fai mai, Ia outou manatu o se mea e fiafia tele ai pe a outou paʻū i tofotofoga eseese. Aua ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. A ia atoatoa ona lelei o le galuega o le onosai, ina ia atoatoa ona lelei o outou, e leai se mea e mativa ai. O le upu lena mo tatou i lenei taeao. Ia outou manatu o se mea e fiafia tele ai pe a outou pauu i tofotofoga. La e silafia e le Atua mea uma lava. Pe a tatou pauu i tofotofoga. Auā ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. Lea foi ua apply mai ia i tatou le onosai. A ia atoatoa ona lelei o le galuega o le onosai ina ia atoatoa ona lelei outou, e leai se mea e mativa ai. O le tatou Tusi Faitau lena, o le Iakopo muamua, ona fuaiupu e 2 faagata mai le 4. E lē mafai taulia molimau i le faamaoni ma le alofa o le Atua na oo iā i tatou i taimi faigata. E lē mafai ona tatou faitaulia le agalelei ma le agalofa o le Atua. Pei o le alagaupu foi na le masani ai lauga a toeaiina, e ui ina tele timuga ma uaga, e lē magalo le sami. O le alofa o le Atua, o le a tatou galuega e tau i ai le alofa o le e lē taitai ma faitaulia galuega a le Atua o fai mo i tatou. Aemaise mafatiaga i mea tau tupe ma le tamaoaiga. O le taugata o le soifuaga o lo tatou feagai ai nei i Samoa, ia lena. La e silafia e le Atua. Lea ua tatalo uma tagata i le Atua i le taugata o le soifuaga. Ia, e tali mai le Atua, aua e fai mai, e latalata mai le Atua i taimi faapena. O le oi, le oi o so tatou atunuu. Ia, a manuia ua toe lelei soluga lelei, ia latalata pea i le Atua. E ala i le vivii i le Atua ma tatalo ma ole atu ia te Ia, momoli le faafetai ma le viiga. E le faapea la tatou te faatalitali seiloga e tutupu ni mea faapea faatoa tatou lata, leai. E latalata mai le Atua pe a tatou tatalo ma vivii pea ia te Ia i aso uma. Ua latalata atu i le Atua nai lo le isi lava taimi po o se isi lava taimi na te folafola mai e latalata mai. Lona uiga, a e latalata i le Atua, e latalata mai foi le Atua ia te oe. Ae a faapea e te le fia latalata i le Atua, e oo mai loa puapuaga ia te oe, taimi lena ua latalata mai ai le Atua. Lona uiga, aua ne i tatou faatali ni puapuaga, aua ne i tatou faatali ni mea tiga e oo mai ia tatou. Pe sologa lelei, pe le sologa lelei, ia tatou vivii ma tatou latalata i le Atua ona latalata mai foi lea o le Atua ia i tatou. Ia o tatou mafaufauga faaleagaga lena, tama ma tina matua, ia alofagia e le Atua, ia aoga Ia, tele o taimi tatou te faasoa ai, fesoasoani i le tapenaina o lou malaga sa. Aemaise foi le au faalogologo, uso ma tuafafine o lo o galulue mai so o se itu o lenei lalolagi, ia aoga lava le tatou faasoa faaleagaga, tau ina tuu atu i autafa e faapena ona fesoasoani ia i tatou lana fanau, tatou uma lava o member o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava ua maua mai lenei taimi i le tatou polokalame. Faafetai Inu mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu i paaga, ia viia le Atua, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina Toleafoa, ia aua le tatou malu taeao faataunuuina o le tatou polokalame lea. Maeka mai se viiga o le Atua i salani ai foi lana upu i lenei taeao fou, tatou faagasolo le tatou polokalame Agai Samoa i le ataaatanoa a le Telesacrite. Minute, toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiviiga o le Atua i lenei taeao, ia e pai mai ai foi lona mana i o tatou agaga, ia tatou te manatua ai pea le alofa tulenoa o le Atua mo i tatou i le aso ma le aso ma le aso e ala i ona viiga. Faafetai foi ia i latou sa faafetai mai i tatou malu taeao, ia aemaise foi le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, faafetai tele Toleafoa mo la tatou malu o le taeao. Malie lava i le faalogologo atu a o e malele i le upu faauuina a le Atua. Malo lava le tapena i lau Afioga Tapaau Faasisina. Ia faafetai tele lava i te oe tama malolo manumalo. Faafetai foi mo le lagolago mai auaunaga se atalii foi ia te oe. Ia taumafai lava i le upu a le Atua, ia aua se ai faaleagaga mo tatou i taeao taitasi. Lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Telesa Crichton i luga o le tatou alaata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa a le Telesa. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua i le atunuu i lenei taeao fou ataatanoa. Ia, e faapena foi ona o faatalofa atu e maleifua mai i lenei taeao, lau susuga Aeonuu, lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike, lo outou va se tolu mai Sini i Ausetalia i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ou te faatalofa atu ia i le paia maualuga o le au faafofoga o le tatou atunuu, nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia ua le gata foi i lea, ia tupu ma ee, ia le gata i lea o faletua ma tausi, saoao, le malosi o le tatou nuu, le tatou atunuu, ia ma i latou uma lava o mafai lenei taeao matagofie, ia ona faafofoga mai i le tatou polokalame. Matagofie foi ma manuia lenei taeao i Samoa nei, a toa lava ia le savili, ia masalo e i ai se timuga i le taimi o le aso, ae overall o matuai lelei lava o le tatou atunuu i lenei taeao lau afioga Aeonuu, ia ma lau afioga foi Toleafoa i lenei taeao, ia aemaise le faafofoga tapuai a lo tatou atunuu i lenei foi taeao fou. Malo le soifua, ia ma le lagi e mama i le tatou atunuu i lenei taeao. Malo foi le soifua ma le lagi manuia Atatanoa Tesa. Ia, ou te talitonu o lea ua faafofoga foi le paia lasilasi o le tatou mafutaga, ia lea ua i luga o le laina, ia po o luga foi i le tatou fina le Facebook, ia aua foi ia tatou polokalame faataatia. Ia o lea foi ua faalogologo atu foi i le tau i Samoa, ia e o lo o faapena lava ona faalogalua lava le mea lea e i ai Atatanoa, po o le sao lea? Ia, tulaga tonu lava lena, manaia ma matagofie lenei taeao. O lo o faamalumalu mai i le itu lea i Sasae a Toleafoa, ia ou te lagona e i ai se taimi e pau foi sina timu, ia a o le matagofie la o lena i lenei aso, ia e iloa foi o le a le susulu tele le la i lenei aso, a o le a i ai ia nai taimi o timuga, ia o le i ai foi nai taimi o le tatou vaai ai ia le le paolo mai o si o tatou atunuu i Samoa nei i lenei taeao lau Afioga Toleafoa. Malo ataatanoa Tesa, faalogologo atu i le i le tau i le i le faamalumalu mai le tau mai ataatanoa, ona ou manatua ai lea o tala o le tau i aso ia Toleafoa ma ataatanoa. Uma loa ona fai tala o le tau i le taeao, ua uma foi lotu o le taeao, sau ma le tala o le tau faapea loa lea, lagi lelei lenei aso. Ia, fiafia loa toeaiina ma le loomatua e le i umi lava na lau i fafo ia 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 pol ia foi ia popo ma koko e faalala i fafo ae sau loa ma le ae sau loa ma le timu. Ika loa ma le toeaina sole, kua uma nei ana aumai tala o le tau e lagi lelei ma la lenei aso ase. Na le faatigaina tagata le mea e maua ai ituaiga tala o le tau nei. Ia, aemaise lava pe a faapea mai, ia, o puaoa lenei aso ma. Aemaise foi o timuga te ulu vava. A la e iloa uma e le atunuu, na o Kiavi lava e maua ai le puaoa ma le Alo lava Atanoa. I, pei o le tulaga lea ua i ai nei a Atanoa Tesa, ia, ua, ua avea foi lava le, le avatuga foi o le, pei o le pueina atu foi o le susuga ia Samuelu, ia ua avea ma mea ua, ua leai ai ni polokalame i luga o, o, o mea talatalanoa ia Samuelu, ioe. Ia, o le mea la ia e tatau ai ona tatou manatuaina, a, tatou tatalo mo lenei atalii, aua ua uma loa le mea na manao ai le tiapolo, ia o ese loa le tiapolo, ioe. Ua fiu toe sue ni tiapolo e, e toe vaai ia, ia, ia sinei atalii, ia ua uma loa ona fai le mea na manao ai le tiapolo, ia sosolo loa. Ioe, sosolo loa ma o lea ua uma ona valaaulia mai foi e, e atu uma loa i Samoa e atu e molimau mo le Susuga ia Samuelu. Ia, o, o faiga lena o le soifuaga o tatou ola ai a Tatanoa Tesa. Lea ua sue, sue faalafi, faalafi, faatigaina ia sinei atalii. Ia faapena foi na faapena ona faatigaina ma le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua maua le atalii ia Samuelu, lea ua ave i o se i fina le e fai foi suesuega e tusa ai ma le toatele o e na aafia ai. Ia a lea ua vaai atu foi i le tiapolo, ia ua le toe fia talanoa foi ia Samuelu, lea ua sosola ae tiai se tama o Samuelu. Ia, aua ne i tatou tuulafoaiina lenei atalii, tatou tatalo mo lenei atalii, ia faapena ona i ai le agaga o le Atua ia tautala ma lona faamaoni, e tau uma lava tagata o i tua o nei mau mea ua vevesi ai le atunuu. Atanoa. Sao lelei lava lau saunoaga Toleafoa i lenei foi taeao, aua o lea tatou te iloa uma. O le mea lava lea e manao ai le fili, a, e manao ai le fili foi lele e latalata mai i le taimi e faaosoosoina ai oe, ia, ae oo loa i le taimi foi lea ua maua lelei oe e le tulimanu, ia ona alu lava lea ma ataata mai o, a, a lea lava e, a lea foi la e amo toatasia ia le, ia le, ia le, ia le faigata o, o tulaga nei lau Afioga Toleafoa, aua e, o le mea lena o lo o mataituina i le taimi lenei, ae o le, e momoli foi le faafetai i le, a, i le, a, le vasega o leoleo, e le faigofie foi le latou galuega, ae faafetai ia ua, a, ua, ua ae se tofa, ia o le a, a, o le a oo i le taimi, ia o le a fai ai loa le latou galuega. Ma se i sue uma ai la tagata nei Toleafoa. Aua o le matua toatele lava o tagata faaletonuga lea i totonu o le tatou atunuu. O le matua toatele lava, a, ae lalafi solo mai ma talanoa mai, a, pei o tagata lelei, a, ae leai ma se lelei o i ai, na o le faalelelei lava la i ai. Toatele na o tagata, a. E a foi e, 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 ioe, o le tulaga lena e i ai, a, o le tulaga lena e i ai, o le, e a foi, e a foi o upu ia o le matua, o le matuai faiga, o le matua maualuga o le, o le poto lea ua i ai i le faiga o upu, faiga o upu faapele. A, faiga o upu faapele, ia na see ai lava lea o le isi tagata foi lea. A, ia, ae la e sau i tua le tele o le faaletonu. Aua pei o le mea lena lea ua vaai atu i ai, lea ua fai fai tuuaiga. A, ia ona amata loa lea ona solasola. Faapea se manaia, mea manaia lea o le a sau Sam e alu e a foi e tau i ai le pepelo. Ia, ae le o mafaufau foi i sina, sina foi alo ia o le, o le atunuu e moi e le i, le i lelei ia, ia lona record foi lele i le, i le, i le, i le a foi, i le taimi lea o lo o tuputupu ane i totonu o si ona aiga. A. Ia, a o le, o le, o le, o le, o le tulaga lena lea, ou te iloa o le tagata, o le tulaga lena ua exploit ai e tagata nei ia, ia nai tagata foi ia e faapenei. A, Mo e ua lelei. fai le, ia le latou, a, latou leaga foi lele i nai tagata nei faapea, se tuu ai pea, a falepuipui lava, falepuipui ai. A, tuu ai pea. Mo e E le lelei. falepuipui ai tatou. Aua o, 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 o tulaga la, e leai lava ma se isi o mafaufau i le faaletonuga o le latou mea lea ua fai. Aua o le isi tagata, avatu loa le tupe, a, ua fiafia lava i le avatu o le tupe, a. Mo Ia, ae, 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 ae lilo mai la mea ia i tua mai o mea nei. Aua e moi lava e i ai tagata e, e alolofa foi ia i le uso ia Sam. Ia, a o le faalavelave la, Pei ua ala ona feitaia ai isi tagata lau Afioga Toleafoa, a, ona o tuuaiga nei e fai, a lea na fai mai e sese, fai mai ia, ia le i le pule, o le matua sese lava. Ia lea la ua tatou faalogologo lelei, ia lea ua i ai le, le a foi le, le sua ai foi a, a le, a le tofa ia Lealailepule, ia e tusa ai la le sese o tuuaiga na fai. Ia o le tulaga lena e faanoanoa ai. Ia e, e ui lava i lea, o le tuuaifuaina o le isi tagata, tuuaifuaina o le isi tagata ae leai sana mea na faia. A. Ioe, Ia, pei o o le, le, o le, o le mea na pei o le tulaga lena, pei o lea e te saunoa ai Atatanoa Tesa, e momoli atu lava le faamalo i luga o le matou vasega, la e malamalama lelei ia le agaga lea ua i ai le tatou mataupu lea. Ia lea la ua, ua see atu nei si nei atalii, ia po o si nei foi uso i le fina le faia ona suesuega e tusa foi ma mea ia o salalau i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi e ua agai ua taua latou suafa fina le mo faasaoga, aemaise foi le le toe faasaoa aua ua tauleagaina le toatele o le atunuu. Ia, o lea la ua i luga i lima o leoleo, a o le fesili la, a, o fea la o i ai tagata ia na latou faalafia ia Samuelu? O fea la i ai tagata ia na latou aumaia tala sese i luga o upega tafailagi, ia ma muga mai luga ma, ma, ma latou faalauaiteleina? Ia o le laolao lelei lea, a, aua o lea la la nofonofo nei Samuelu, ma tilotilo mai, pe tuitui atu le faitotoa e ako ai lau failikio lea ia te ia. A, aua o le mea sili lena na taua o mea nei, o i o le a iloa ai le aulo, a, i le afi. A, o uso ia, ia fina le mo, mo, mo aso leaga, a, a uo i aso uma. Ia, lea la ua fai lei le a ma le a ma le a ma le a, ia lea la ua tuu nei atalii i totonu o le, o le fale, le falepuipui e faatalitali ai ia, ia faamasinoga o nei mea. Ia, a lea ua fiu Samuele e faatalitali le au kuikui aku, a, aua e te kuikui loa fai mai le leoleo, oi oe. Ia, tilotilo atu le leoleo lisi, oi o oe le, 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 o lou suafa le igoa ia. I, ia sau i le manaomia oe. Lona uiga, taimi ane lou alualo oe i totonu lou loto malie. Ia, afai la e te faalogologo mai o oe lea na e tusitusi ma e, ma e soona saunoa i le mataupu lenei, ia, o lea ua faatalitali le Ofisa o Leoleo ma lou agai atu. Aemaise lava le au faasalalau ia. Afai loa la e te le alu, ia aua loa le toe talanoa i na mea. Tuu le avanoa e whina nei, mai ni tala lelei a, a, a le Atua i luga o mea o upega tafailagi, ae tuu ia tala i le tiapolo. Mea la lea, lea ua i lima o leoleo le susuga ia Samuelu, o le mea sili lena ona taua. Ia, o lea foi la ua le toe pisa ai le mataupu lea, ua lea ua i lima o leoleo. Ia, lea la, a pei o, le, o lau faamanatu, o outou uma lava ia na outou faaleagaaga ma outou aua faatasi ma Samuelu, ia lea ua faatali mai Sam iā outou. Ia, afai la tou te le o atu, ona loa e iloa loa e Samuelu, e sao lava le upu faa-Samoa foi nale, e uo i aso uma a uso i aso vale. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena. O le isi mataupu lea, e se mataupu ai no. O le isi mataupu lea, lea ua vaai atu i luga o upega tafailagi, pei lava ua faatau e tagata pa uaea ma ma iliafi ma mea ia na avatu. Te le i maua mai se lipoti i lena mea a talanoa Tesa. Ia aua ua le iloa po o fea mea o le a tu ai tagata i le, a, na le, na le fai a le tatou fono i lenei taimi, a, e fai fua lenei fono, ae la latou te iloa lelei lava le oi o le atunuu, a. Ia, o le mea la lea e fai atu ai lau faamatalaga, o lea ua vaai i luga o upega tafailagi ua faatau ai mo mea o, o mea ia na tufa atu i le poloketi, a. Ia, o le uiga, o la e taumafai lava tagata e faataunuu pea mea na folafola e le susuga ia Laauli, a. A ua, lea la ua avatu nei mea ki o tagata, e le o mea ia na folafola e le alii lea, a. O le minis... E le, na te le i folofolaina mai ni pa uaea ma ni, ma ni, ma ni samala ma ni fao, na te le i, na ia folofolaina tupe. Lea la ua o lava tagata e ta, e leai la se mea o le a taofia ai tagata. A, leaga la e o lava tagata e taumafai e faataunuu, o tupe mea na tou folafola mai, a lea la ua aumai pa uaea, a tou le iloa la faaliliu pa uaea ia i tupe, ia lea la matou o e faatau, e aumai ai pea tupe e fai ai mea ia sa matou palota ai ia te outou. O le a sou finagalo? E, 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 e manaia ma matagofie lou finagalo faaalia i lenei taeao lau Afioga Toleafoa. Because e, e, wait, there, e, there is a limit. I koe ngā mea ia, e le, e, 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 e maua sa pe A maua atu lava sapelu, 2, 3 sapelu, ua lava tele lena, tusa po o le a le toatele, lava tele ia sapelu. Aua na o le mea lea sa i ai, alu atu isi sapelu i luga o isi sapelu, toe alu atu le isi i luga o isi sapelu. A, o le mea la ua tupu, ia, o le mea la lena ua faulalai sapelu, a ua le iloa po o ai a faaaoga i ai. A, aua o le mea tonu lava lena e faauiga faapena le tilotilo i ai i a foi ituaiga, ituaiga mea lea. O le mea e le fuafuaina lelei. A, la ku loa le faaupuga lea la ku fai ia sapelu o suo mea na. A, kasi lava le mea e oo ane i le tagata foi lele mafaufau leaga i le faiga o le paloka lea na i ai. A, la a maua la le avanoa e kufa ai mea nei ia, ia ona foi, ona taaina loa lea o le finagalo o tagata. A, se lelei le vaega, vai le vaega, o atu nei le vaega lea, a lea ua kufa mai ia suo o wheelbarrow mea faapena. A, there was a limit. E ia ia, there is a limit i mea faapena e mafai ona kufa. Kufa e tagata nei ia Toleafoa, aua o le mea lena e faanoanoa ai foi le, oi, se le o o tagata i le taimi foi lena faatoa kufa ai ia foi ia, e tufa ai sapelu, ia kufa ai wheelbarrow, kufa ai ia spades, o mea faapena. A, there was a limit e ia foi i ia foi tulaga na, o le faalavelave, ia o le isi tagata na faaloloto ai foi, a, pe e tatau ona 10 ia foi ia, ia wheelbarrow, ia ae pe e 5 wheelbarrow, ia alu atu lava alu atoa ma le 10. Na maua ai foi le makapeapea i ina i lena vaimea le ka vaai ai i le tufaina o a foi o faamanuiaga, a o le mea sa tatau ona taofiofi lelei e tufa faalelei, aua e aoga. Ia o le faalavelave, ia ua matua leai lava se aoga. E alu alu lava e kufa kufa ai ia kai wheelbarrow ia kai 10. Ia toe alu le faatauga foi na faapea, se e maua sina, e maua ua lava se $50 ua lava lena le wheelbarrow. A, ola le taugofie. A o le afu o tatou tagata ia e a foi e faaaoga i mea ia. A, e o le, o le, o le, o le tele lava o le faafitauli lea na i ai. Ua i ai le makapeapea foi na faapea se manaia le kufa, faapea mai tagata la e avatu. Ia la na avatu. A, o le isi la, o isi aiga na maimau. O isi aiga na maimau. E toe manatunatu ane la i ai, ia ua leai se aoga. Ia o le tulaga lena e tilotilo i ai i le faasoa na faaalu o le malosi o le o le o le o le o le o le Malo, a, soona faaalu o le malosi o le tatou atunuu. Ia la e la e aua e oo mai lava i le taimi lenei, e oo lava, ua i ai isi tagata e oo lava i le 20, e 15 tausaga o la e faaaoga le sapelu na faaaoga i le ina faatau mai. O le tulaga lenei ia Tanoa, o le, o le tulaga lenei, o le fau e saunoa, o le faapuupuuga o lenei mea, o le faapau o le tau o le soifuaga. O le faapuupuuga lena. Po o le a lava nei mau poloketi e fai, e tasi lava le mea e auga ai, a pau i lalo le tau o le soifuaga, pei o le mea na i ai tatou, a, aua o lea ua aliali mai nei, o poloketi lea ua fai, ua atili ai ona matua taugata le soifuaga, ona ua, ona ua faamoemoe tagata i tupe ia faapea e tufa atu. Le ala lena na palota ai tagata ona faapea o tupe ia le a tufa atu. Lona uiga la atu se isi itu atatalanoa ma le faalogologo foi a le mamalu o le atunuu, o le poloketi lea na fai, ua taugata ai le tau o le soifuaga. O faiga o mea nei o talo mua ma nei mea, ua matua taugata ai le tau o le soifuaga. O mea faatosina uma, i nei mea uma, talu ai ona o le tau faaseega ma le pepeloina e tagata nei o le atunuu. E lou au ia manatu au lau Lamefau e saunoa lau Afioga i le Tapaau Faasisina. A na tufa miliona, miliona o tupe, e le ni miliona o paelo. A na tufa tupe lea na, lea na folafola e tuu atu i lima o le itumalo, ia, se manu o maua ai le taga alaisa, o maua ai le taga suka, a, pe taifia lava taifia a le aiga, a la ua faatino le upu lea na avatu e tuuina atu miliona i tou lima, o miliona o tupe. Moi. E tuuina atu i outou lima e pule outou. Ia le iloa pe alu atu le miliona i le isi itumalo faapea, ia, malie outou po o le faataitaiga, ia o matou la nuu i Salai, ia faapea loa lea, ia manuia, faamalulu atu ia outou taga, Ia o le a tufa muamua le miliona muamua lea mo Salailua. A uma loa le miliona muamua lea, ia faatali le isi miliona, tufa ma outou taga, a. Toe faatali le isi miliona, aua leaga fai mai e $5 miliona i le faatali le isi miliona, tufa ma outou Faluga ma Satuiatua ma le isi, e faapena lava leaga. Ou te talitonu ua matuai talafeagai ma le tulaga lea ua i ai nei. Ia, a o le mea la lea ua i ai nei, e le manaomia e isi itumalo ni pa uaea. E le manaomia foi. O le a le mea o le a ave e pa ai pe a leai pe a leai ni eleele. Tusa le, o le tulaga na, tulaga na Tanoa, e sili ona tatou faame'i ese ma le mataupu lea o le a tiga ai le a, o le mataupu lea, lea ua malamalama le atunuu, a, ia e pau lava tagata lea e aoga ai le poloketi lea, na o kamupani ia e aumai ai paelo ma mea o mea o uaea o mea na, ia ma tagata ia e faigaluega faiga le o le komiti. A, aua e avatu tupe ia e avatu ma o le komiti e faaauala atu ai a latou campaign i totonu o le nuu, a, ia mea na ala ai ona fia manao e faataitaifono ia le FAST, a. O nei mea uma, e leai lava se mea e popole ai tatou, aua a faamaonia mea uma nei ae loka ia Laauli, ia ua uma foi ma na poloketi. Ioe. O lona uiga, tatou tatalo pea i le Atua, e i ai auala a le Atua e faamuta ai mea faapenei, aua e le mafai ona le tiapolo ona faapena ona faatigaina faapena le atunuu. O lea ua tatou vaavaai nei i mea ia ua tutupu mai i le susuga ia Samuelu ma ia faufauga uma lava, ia tatou tuu i luma o le Atua. E fiu lava le tiapolo e kamilo latou auala palapala, e aumai lava e le Atua le tali. Lea la ua faalogologo lelei mai lava polokalame ia, lea ua avatu le lui a Toleafoa, ia tou alolofa ia Samuelu, oi Samoa e lagolago Samuelu, ma o e ave tou mau ia na tou faaleagaga ai ia le ia fina le le atunuu, aemaise lava le afioga i le hero. Taimi lelei lea. Pei foi la le tatou poloketi lea i nei. O le taimi nei, o outou uma ia lea na o fai auala nei, Le a la tou vaavaai i le safa o le atunuu lea i ai, ae tatou faatea atu loa ua malamalama le mataupu lena. O le isi mataupu a Tanoa, le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili i le vaiaso lea, le Fono, i le mataupu lea i le Minisita lea o Tenikolosi, le Afioga lea ia Toelupe Onesemo, a, i lana, lana fesili lea na fesili ai le Afioga i le Taitai Sili, ua, o ia ua fefe, a, pe se faamatau, o ia ua fefe, a, o ia ua fefe i le mea lea, feina le, le, fa, o le a le aafiaga o le mea lea o le, o le afeina lea o mea ia o internet, ia ma le maliu o lugalau, tulou foi lea ua taua le tulaga nei, leaga o mea nei e tatau ona malamalama le atunuu. O lana fesili lena na ave, lea tau tali atu le, le, le toeaina, ia ae taofi mai le Fofoga Fetalai. Lea na tali loa le toeaina i le Aso Sa. O le mea la lea lea ua tatou vaai nei, le pisinisi lea ma le tupe lea na ave i le aiga foi nale, pisinisi lea le aiga lea le, le net, le netball a, le, le i ai le, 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 ia, na, le pisinisi lena, Tasi lena pisinisi o lea e faatali ai le atunuu i le sau le latou Tala o le Tupe. Aua e taua le mea lenei, o la e fai le fono. E uma foi o faalogologo ai, e fia malamalama la le atunuu i tupe ia, aemaise mea ia lea tatou te faalogo atu, o lea e totogi ae leai ni galuega o faia. Mea tonu lava lea lea na fai mai ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ina ua fai le fesuiaiga o le Kapeneta i lena taimi, A o Minisita le toeaina lea o fina lea o le afa. O le mea lea la e fai ai lau faamatalaga foi lea le taua o le mea lea, lea la e fia kamikami mai le Minisita lea, a, lea la ua oo tonu ai lava le faamamaga a le toeaina, o le mea na na tupu, lea na maliu ai ia Luagalau, ina ua maua e Lugalau ia mo mea o konekarate, tipi laau a le afa, a. A la e i ai le afa i luga o le telecom i le taimi lena, a, lea na sifi mai loa e sau loa i lalo o le a foi na i lalo o le Minisita o Tamaitai ma, a. O le mea lena e fai ai lau faamatalaga, mo mea o le fesili ma lona manatu e faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili, a o lea ua tali mai le Taitai Sili, o le ogaoga lena o mea nei, a. O le mea lenei mo mea o pisinisi faaalatua, ua maliliu ai tagata. Lea la ua tatou vaavaai nei i le Minisita lea, lea e tele le faaletonu o le mea lea na tupu. O tupe ua alu i le, a, i le, le fina le pisinisi a le tinā lea ma lana, ma lana fanau, A la e i ai le Minisita i totonu, lea la tatou tilotilo i ai, a o ia lea e fai ma ia e fia tu i luga e fia faaali lona malamalama mo mea o mea foi na lea o faiga faavae. A, lea la tatou vaai nei, Atanoa, ou te talosaga atu, i tatou mulimulitaia lava le Minisita lea, tasi lea Minisita lea ou te iloa, tasi lea Minisita o lea matua ou te talitonu, ua aoga foi lana fesili ua aumai ai i luga le Minisita lea. Tele le faaletonu ma le tulaga o lo o i ai le Minisita lea, aemaise lava tulaga lea na fesiligia ai. Ia lea na fai mai sa sili ai ona faamavae, na fai atu loa le Afioga i le Taitai Sili, faamavae. Le a mo le faamavae loa? Lona uiga, ko ina kama la ia aua ne i tuumamaina e tatou. Atanoa, aemaise le Minisita lea, aua ne i tuumamaina. Leaga o le Minisita lea i le taimi ia na CEO ai, lea e malamalama lelei ai le mamalu o le atunuu. O lea la ua tulai mai nei, a, o le Minisita lea ou te vaai atu ai i totonu, o ia foi lea na faatua le lafo i le amataga lava. O le Minisita lea. A lea la ua tatou vaavaai nei i lona fia sue ma lona fia tali pe fia fina le fia kamautu. Ia lea la ua suaki atu i luga. Lea la e faatali le atunuu i le Tala o le Tupe ma lana lipoti i tupe ia. Ia aemaise le mea lenei o galuega o la e totogi i tupe. Ae leai ni galuega o faia. O la e pepe ia latou internet. Ioe. Ma sisio solo. O le mea la lea e fia fai atu nei, o lea na vaai mai e fai fua mea nei. Ae la ua e mai ifo le ata. A. O la e fai mai tagata e le i totogia matou. O mea nei e tatau ona malamalama leaga o le afu o le atunuu. A o le Minisita lea, Minisita o Tekolose. Ua fetaui lava lana manatu lea na fai mai e faamavae. E a la tatou tulitulia pea le Minisita lea se i oo i le taunuuga, ia malamalama le ua leva ona faatali le atunuu i miliona miliona ia na maimau i i lalo o le Matagaluega a le Minisita lea a Tatanote Sa. Tailo ia po o le a E sou na lea. Na saunoa le Afioga i le Taitai Sili e manaia faatali se i aumai le report. Ia, lona uiga la, o i ina e auiliili ai po o fea mea o alu agai ai, aua o lea ta te faalogo foi i tala salatua o lo o faapea mai la e alu lava le totogiina i tupe Amerika o le i le kamupani lea ae le o ola ma latou mea ia na fai a taatanoa. Ia lea la lea na faalogo i totonu o le fono i le vaiaso lea na tea nei lea foi na toe faapea ai ia le Afioga i le Taitai Sili, ia ua manaia lena faatalia se i aumai le report. Ia, e so manatu na o le a alu atu le isi fesili ia Tanoa. Ia, o le, o le, o le, o le, o le, o le tulaga lava lena, e tatou te vaaia, there is a history and the record a le, a le Afioga i le Minisita lea. Tele le faaletonu e pei ona e saunoa i ai ia Toleafoa. A le manaia foi lea o le toe fai lava aumai nai mea ia, aua e foliga mai e fai ma taatia ai laia. Fai ma taatia ai laia ae le aumaia i lumamea. Ia manaia lena, se i aumai la le lipoti ona tatou toe tilotilo lea i ai. Pe o taunuu uma lava mea ia na, lea na folafola e fai pe leai. A, aua la e foliga mai foi lele e, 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 i le, e i ai le tali foi lea e tali faasea i totonu o le Palemene, a, ae le mafaufau lelei lava le tagata ia i le, le performance a ia, pe faapefea le, ia lana performance lea e i ai i le taimi lenei. Ae ua o le mea lena e fai pei e, e a foi e, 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 o le ituaiga tali lena, e tatou te iloa uma lava le, le a foi le ituaiga tali foi lele pei e le tau e tatou o le tali fiapoto i totonu o i se faapotopotoga tele faapea. A ataatanoa Tesa, ua ou lave fau oe e saunoa ae o lea ou te fesili atu foi i lau Afioga i le ataatanoa faapea foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aua o au ou te le, ou te le masani i lea faipule, i lea foi Minisita. Ae o lea ona ou faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili i le polokalame i le aso, le aso Sa faatasi foi ma totonu o le Palemene faapea, na e te iloa e tatau ona e iloa lava e le tagata lona ia talaaga. A, uiga pei e foliga mai e le se tagata faamaoni i le taimi a o avea o ia ma tagata faigaluega a le Malo. A o lau fesili la ataatanoa Tesa, sa tatau la ona omai nei ituaiga tagata faapenei i le faiga palota? Aua e le tatau la ona omai tagata faapenei i faiga palota. Afai e te le faamaoni i lau galuega na tuli oe ona ua e limatagovale ma mea faapena, aua e leai lava se isi mea e tuli ai tagata. Na o le lua lava mea e tuli ai tagata i mea o mea nei o galuega, o le le faamaoni ma le, ma le, ma le fasi o le tagata. Ma le fasi o le tagata, ka pau lava o mea e lua ou te iloa e au ia. Afai la e i ai ni mea, e le tatau la ona palota mai ia tagata ia, e le tatau le, ina, na i ai tagata ia i te palota i totonu o faipule, leaga lea la omai e avea latou ma tagata tausimea a le atunuu. O latou latou te pulea ma latou faa, ma latou faasoaina le tamaoaiga aua Samoa. Afai la o le uiga lea o lea faipule, sa le tatau ona sau atatanoa. I le, o le, o le tulaga ia, ona o le, o le, o le palota ia, ia, e le mafai ona tatou faapea atu i tulaga na. Pau lava le mea la ua sao mai i le, i le, i le itumalo lea o Fina o le Falealili. A o le mea lea e tau tulituli atu, O uiga ia e faaalia e Fina lea i totonu, lea tatou te vaavaai, e le aumaia le lipoti, a o lea e pei e foliga mai o lea ua tau faamatala mai, ma aumai mo mea o faiga faavae Fina ma faaupuga e tau ufiufi mai ai i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Atalanoa. Na ua manaia le video auto i le Lotea faamolemole atalanoa te i ua faaletonu le tatou live. O le tulaga la lena lea ua i ai i le taimi lenei atalanoa, le ala lena na faatulaga, la tatou tulitulimatai le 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 Minisita lea, Tasi lea Minisita lea matua ou talitonu lava, ia, lea se tatou vaai se aumai lana lipoti. Aumai lana lipoti, talanoa ai po o fea tupe ia, a o fea folafolaga ia na fai mai e fai fua. Aua o folafolaga ia na fai mai, e fai fua. A o lea ua emo ifo le ata. Lea ua te i lava ua emo ifo le ata lea la lea la tatou faatali mai. O le isi mataupu a Atatanoa, le mataupu lea na saunoa ai le susuga ia Laauli. A, mataulia le mataupu lea le susuga ia Laauli faapea mai, Toe te talanoa i mea ia o aisa, lea ua leva na i aisa e 30 tausaga talu ai, 30 tausaga talu ai. Ae mataulia o le 30 tausaga talu ai a Tatanoa, ou te le iloa pe, pe relate ia le alii lea o Laauli i le isi uso lea sa i inei i Melbourne, lea siisii mea mamafa foi nale o, pe, te, ia, leaga lea tatou te i luga lea, siisii mamafa i inei i Ausetalia lea na maua mai, o ia na na aumaia aisa mai o i i finale i o i finale i atunuu la, mai totonu o Ausetalia. Me se mea o le 1994 po o le 1995, vaitaimi lava na o le 1900 lea, lea la e fai tonu lava le tala a Laauli, fai mai o le vaitaimi na na oo na ua leva ona i ai le aisa. A fika la i ai aisa ia e maua, ou te le iloa pe aiga ai Laauli i le, le, le susuga lea pe o Sani, lea siisii mea mamafa tau taua foi ia, keukeu tino, lea keukeu tino, Simiki. Te le iloa pe aiga ai le susuga ia Laauli. A o taimi tonu lava na maua ai le uso lena i mo mea o inei i Ausetalia ma faapuipui ai, mo mea o mo aisa. A. O le mea la e fai ai lau faamatalaga a Tatanoa, e talanoa Laauli ma le mautinoa, o taimi na na taunuu ai le aisa. A o tagata ia e, ia e vai, a, o lea ou te fia iloa pe tau i ai ia, ia le susuga ia Laauli i le, le uso lea. Ae lea foi na toe tupu mai foi isi mea i luma atu, o le mea, o tagata lava nei. Lona uiga, a faapea e aiga ai, o la e malamalama lelei lava Laauli i le taimi na oo atu ai le aisa i Samoa. Aua ou te le iloa po o agafea na oo atu ai le aisa i Samoa. A, a o le tagata nei na maua nei i Ausetalia i lalo i Melepone, afai e aiga ai ia Laauli i le tama lea, lona uiga, o la ua fekai lava ia ana faamatalaga ia na fai mai na oo atu ai le aisa i Samoa. O lea la tatou te vaavaai nei i le mea lea ua sasao nei i Samoa, a, le ala tonu lava lena ou te, ou te finau ai, e tatau lava ona sue uma tagata a le Malo, po o ai o lo o aafia i le aisa ae le i faia le fonotaga. O ai na iloa le aisa loaloa uma totonu o le tatou Palemene i le taimi lenei? O ai na iloa lena mea? Mea la lena lea ta te fai atu ai a tatanoa, e taua ai le saunoaga a le, a le afina le tama, tama matua ia, ia Ale, a, ia Ale, lea na saunoa Ale, a, e fai amata ia tatou. Lea foi na saunoa ai foi ia, ia Minisita o le HRPP, le Afioga ia Sala Pinati, ia aemaise foi ia latou uma lea i ai foi ia le, na, le, tatau lava ona fai, tatau lava ona fai a tatanoa te sa, te le po o le a sou finagalo aua o mea nei, leaga lea ua saunoa Laauli i totonu o le Palemene, faamauina i totonu o le Palemene, 30 tausaga. A o fika la i taimi ia 30 tausaga i le taimi lea na maua ai le uso Samoa lea i inei ia matou i Ausetalia. Ia, o ai na iloa faafefea na oo atu le aisa i Samoa. Luga na o Laauli lava lana te iloa le, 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 le kemi ma le, ma le, ma le aisa na muamua maua i Samoa. Ia mataulia foi Atanoa e ala ona e tautala i se mea ona o lena e te faia. Ioe. Afai la e faamaonia e aiga Laauli i le tamaloa lea na maua nei teuteutino na lea na maua nei i Ausetalia, afai e aiga ai, ia o le taimi tonu lava na maua ai le tamaloa na i nei i Ausetalia. E tausoga. E tausoga. Ia ou te le iloa Tanoa pe le a le, a, a le tutusa faaiu, a. Afai la e tau ai Laauli, o lona uiga la e malamalama lelei lava Laauli i le uluai aisa na alu atu i Samoa. A Tanoa, e i ai sau mataupu e te fia saunoa ai? Malo, faafetai. E ua, e ua, ua o fesili foi lea na aumai i le vaiaso lea a lau Afioga Anu. Ae o le, o le popolega tele lava lea i ai i le taimi lenei a lau Afioga Anu ma lau Afioga Toleafoa. Aua o lea foi sa aafia i se saunoaga a le, a le Afioga i le Komesina o Leoleo i le taeao nei i Samoa nei. O lea o lo o i ai pei faapea, ia toe maua, o le, o le popolega tele la ia te ia, o le aumaia o le aisa i totonu o le tatou atunuu. E le o Samoa la lea na maua ai i le vaiaso lea na tea nei, a o Fiti. Ae manatua la o le, o le, o le, o le area lava lenei e tasi lea tatou te i ai ma Fiti. A o lo o i ai le, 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 le faamatalaga lena, sa maua ai foi aisa mai i le Malo o Fiti i le vaiaso lea na se i mavae atu nei. E le o po lava se lilo i le tatou atunuu, tele o le faafitauli lena lea ua i ai i totonu o Samoa. A ua tele tele le faalave le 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 problem la lea ua i ai i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. A lea e tatou te feofeoai lava, aua a e fealuai nei tai i le i le maketi, a Ona e vaai lea, e i ai ia tagata na e te tilotilo lava i ai, o le foliga lea i aso uma, a, toe toe a toulu mai lalo ia maka, a, toe toe a toulu, e mu maka i taimi uma. Vaega lea te saunoa, o lea e fai mai ia Vaiuta, Soalo, Pito i tua, e uso le tama o Sani le atalii o Teapilii Filisi le uso o Polotaivaofosi. Fai mai ia Fina le ia Tauavai Taufua, sa oe Toleafoa o le atalii o Polotaivao, le tama lena sa sempini i mea o tino, mo tino fina lea bodybuilder, mo tino fina lea teuteu. Lona uiga la, lea la e tau avatu ai le faamatalaga, ona o lea ua utiuti le ta taimi atalanoa, o le aikia lea ia Toleafoa, e tulituli saunoaga Laauli ia na fai. Fai mai Laauli, 30 tausaga talu ai, na i ai le aisa i Samoa. Lona uiga la e malamalama lelei lava Laauli i le taimi na alu atu ai le aisa i Samoa. Afai na e fika atu le faamafaufau i le mafaufau fina lea a tatou mai le taimi nei i le tausaga nei ae toe faafoi i tua le 30, se mea o le 1990, 1995, 94, se taimi faapena, na taunuu atu ai le aisa i Samoa, a o le taimi tonu lava lena na maua ai le uso lea o Sani i inei i Ausetalia, na na mai ai aisa mai o i, I think o se mea o i Amelika i Saute. O le mea lea lea e fai atu ai lau faamatalaga, o aisa la ia lea e maua ai le, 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 le tama lea, lona uiga le tama lea, e uiga e kasegi ma Laauli. Ia, lea fai mai o le atalii o Kiapili Filisi, o le uso o Polokai Vaofosi. Lona uiga la, lea ua tautala mautinoa Laauli, i le taimi na oo atu ai le aisa i Samoa, o le 30 tausaga talu ai Atanoa, a o ona aiga la ia, lea e maua nei i Ausetalia, lea na maua ai le aisa. Lona uiga la, o lea ua talanoa Laauli ia, ua leva ona i ai le aisa i Samoa mai le taimi lena. E tatau la ona suesue Laauli po o fea mea e sau ai na, po o fea le uluai aisa na alu atu i Samoa. O lea e safa le atunuu i le aisa. Ia lea foi e molimau mai foi nisi o le matau tusitusi ia Fatu Talalelei Ulu mo le lua silafia, sa'o, e sa'o Laauli, ua 30 tausaga talu ai. O lona uso lea e igoa ia Asalemo, lea na faatauina i Vaitele i le mea lea e fau ai le Maota Samoa, lae ua fai ai le latou fale na. Ia, e le mafai la a Fina Inu, faamalulu i le tou vasega, faigata tele atu le fua le mea lena a, a o le, le, lea e moi lava o manatu le aumai le tatou vasega, ae le mafai ona ou faaleoa foi na le ona e le i suesuega lenei mataupu. Pau lava le mea lea e i ai, tulituli pea ia le taimi lea na fina le lea na fai mai ai Laauli i totonu o le Maota o le Palemene, 30 tausaga, lea la e sao ai le vasega a NU ia ma le matou vasega. A fika la i tua tanoa i le 30 tausaga, la e malamalama lelei lava Laauli i le aisa i Samoa. E leai lava se eseesega ma le 30 kupe siliva a Atanua. Lea la e 33. Toe tolu lava nai siliva atoa le a. Ai nuu, ai nuu o le matua tele o faamatalaga e fai i le mea lena. Ia, e pei o le, pei o le tasi lena mea a Atanua. Ia, ia, matalia so se upu lava e, e pau mai i gutu o laualii ia, a, aemaise lava le Minisita lea. Ou te mulimuli ai lava i taimi uma, ou te alu e fai ai suesuega o tagata nei. Ia, e le i fai atu lava se isi, o le aisa lena i Samoa i le 30 tausaga. O Laauli lava na fai mai e tali atu ai ia Fina le saunoaga a Leaana, o le aisa ua leva nei i Samoa i le 30 tausaga, ae a fika atu la le, le, le taimi lea na maua ai le aisa i nei Ausetalia e mai le kasegi lea o Laauli, Ua fetaui lelei. Lona uiga o i sa supply solo ai itu e fia o le, a. O lea la ua talanoa manino a Laauli, e tatau lava la ia Laauli na faamanino mai po o fea mea e sau ai ana information na. Ioe, leaga e le o malamalama le atunuu po o agafea na oo atu ai le aisa i Samoa. E le o malamalama foi le atunuu po o ai na avatua le uluai aisa i Samoa. E le o malamalama foi le atunuu po o le a tonu lava le taimi na taunuu atu ai le aisa i Samoa. E tatau la ona suesue uma mea nei, pe faafefea ona oo atu nei aisa i Samoa. Lea la e talanoa Laauli pei foliga mai lea e talanoa mai tua i le vaitaimi o le HRPP, manaia loa le aumai i luga. Aumai i luga pe faafefea ona oo atu le aisa i Samoa. Lea la ua sasau nei le aisa, aua o le mea lea na sau ai le vaa foi lea mai Tutuila, lea e le i maua ai se tali o lena mea a talanoa le TSA. Lea e talitonu le atunuu, o le vaa lena o le vaa aisa. A, a le aumaia se tali, o le pau lava lena o le tali e ave i ai. O lea e ave tagata i le vaaloa, a, ia a o la e sau i totonu le vaa aisa. O le a la le mea e tatau ona fai e tatou? E tatau lava ona tatou fesiligia pea, afai e 30 tausaga, vaai la po o ai na i ai i le 30 tausaga, lea e fai mai Laauli, na sau ai le aisa i totonu o Samoa. E, ua iloa foi Laauli na o kalapelo lava e sau loa. Ae leaga e tatau, leaga o mea la e i totonu o le Palemene e leai ni kalapelo e tuu i totonu. Leaga lea e faamoe mai ai le finau atu o le HRPP. Ioe, e lelei la, leaga lea e i ai tatou, lea e faamautinoa e tatou, e i ai tagata o lona aiga na maua i aisa i nei i Ausetalia. I le taimi tonu lena e saunoa ai Laauli. Afai la e finale e se isi itu, na o Laauli lava la e malamalama, tatau ona sau faamatala mai. Ae a faapea loa e musu e sau faamatala, ia aua toe faia na tala sese. Faavalea ai le atunuu. O le a ea le vaa lea e tau ai le suafa o Olo lea e tusitusi mai ai le matou au tusitusi? Le vaa o ai, Ainuu? O lea e tau ai le suafa o Olo. Faafetai a. E a foi, ia, masalo e iloa uma e tagata na ia le vaa lena, a, ua ua tilotilo i ai. Aua e tasi lava le vaa lea, o lea e tau le igoa o Olo i le vaa lea na sau, lea na, lea na aumai e le, e, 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 e aualii uma ia i totonu. A, leaga o laga o la e aafia ai ma le, na ave foi i ai ma le OK a Olo, ona foi lea o lana, o lana galuega foi lea i le, i le, i le, o lana galuega foi lea i o i le, i le, i le Palemene. O, he's responsible mo le kiliaina o le vaa lea e aumai i totonu ia le, ia le, le, le susuga ia Olo. Atonu o le mea tonu lava lena, lea ou te malamalama ai au ia lea e aafia ai. Ua lave fau oe e saunoa ae taatanoa, ou te iloa e te le o silafiaina le lea fai mai le matou au tusitusi o le speed boat a Kamaloa la e gaga ai o i Manono. Na faapea au ia ai ua maua ai se tala aua na e te i te i Samoa. Ia e leai se mea o i ai, le iloa pe toe mau o le a faapea la ua i luga o api o foliga. Ia ou te le i iloa foi au ia atonu le iloa pe o taeao ua e silafia. E faapea le aualii ia, a, ai e, ai e faapea le aualii ia e le maua uma latou mea nei ainu. O lea e tonu mea ia na ou manao ou te faatalanoa ai, lea ua uma ona faamatala i le mea lea o le fesootaiga o fina lea o pisinisi ia, lea na maliu ai ia, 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 ia le Minisita ia Lugalau, lea na fesili ai ia, a na le fesili lava la le alii lea o fina lea o Ogisemo, a, a Toelupe, a na le fesili lava, e ua aoga foi lona fesili, ua aumai ai i luga, fai sana fuafuaga i pisinisi ia lea e talanoa nei tatou pe aumai le lipoti po o fea tupe nei, a o ai lea e totogi ae leai ni galuega. A, Afai la e faamaonia o la e totogi tagata e leai ni galuega o fai pe o lea e pepe latou internet, ia latou satelite, ia ua tatau ona faamavae le Minisita lea. A o le Minisita foi lea, lea na nofo ma loka le i le faiga le le tegi faasalalau foi le ae fai ai ana suesuega po o ai na maua atu ai information ia lea le i le vaa lea. Aua o lea e taua, aua o lea e taua solo le igoa o le Minisita lea. O le Minisita lea, ia, o le mea lena, o lea la e tu, e tu atu loa i luga o le fono le Minisita lea, ou te vaavaai pea i faiga lea, ou te mataina pea le Minisita lea. Lea la ua tatou vaai nei, ia lea ua tu i ai le fesili tele i le taimi lenei. Lea e faagasolo le fono. A o le vaa lea e taua, ia ua iloa foi e tau loa Olo, a. Ia, o lea ua tatou vaai atu, lea la faatoa tatala e faiga le le Afioga i le Taitai Sili, masalo ou te le iloa pe po o fea na i ai i lena taimi po o le a le ITT, taimi na amata mai ai le tele o le galuega na fai mai e nai nai faipule ua tuanai atu, aua le manuia o Samoa. A le omai nei tagata talanoa pei e discredit le galuega lelei sa fai mai e nai tagata a, toe foi i tua, ae le fai se fuafuaga i le taimi nei. O le ua o lea mea fai mai, o lea ua i latou lima ia le atunuu. A, a o mea lea e fai e le aualii ia, e fai atu loa fai mai o faiga faavae. Se soia ia ua malamalama le atunuu. Talanoa mai ni mea sasao mai ni mea moni. Tou te le faapea e faavalea le atunuu a fai atu e fai mai leaga lea na a. E leai. Tuu le faapolokiki leaga lena. A fai atu faalogo le tulou, ae fai mea ia e manuia le atunuu. Ia e pei o le tala lena a talatalanoa, ou te iloa o lea ua latalata le taimi ou te alu atu e faigaluega. Ia, ia malo lava, malo lava faafetai i le vaega lea. Aua o le isi, o le isi foi vaega lea, lea foi ua toe ma, toe faalogo atu foi i le, i le mataupu lea foi lele o le, o le fiafia tele le aualii ia e fai latou suesuega faaaoga ai leoleo. A, aua lea foi sa ou mataituina lelei ia foi ia le vaega lea pei ona saunoa i ai ia le le taitai oi le taitai lea o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, lea la sa ou faitau ai ananafi, o le o le faaupuga a le a le a le afioga foi lea i le leoleo lea o Lio lea na lea na suspend. A, lea fai mai o le faatonuga a Laauli, a, na mafua ai ona alu fai lana suesuega. A, ae since when ua ua task ai e le e e e e e e se faigamalo ia na Minisita e o fai ni latou suesuega faaleoleo. Ua matuai ou ofo au ia i le faamatalaga lea a le leoleo lea. Oi e le alu e fesoasoa e e ask foi lele i leoleo la e faigaluega i le Ofisa o Leoleo e e latou te team faatasi foi lele e fai le latou suesuega. A o le mea lena ua ala ona fai mai, na na alu fesili ia, na alu fai ia Laauli, ia e a foi e aumai ni leoleo, e e a foi e alu ai e e faatino ana suesuega, ia le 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 alii lea o Lio, a. Ia that's o le mea lena ua mafaufau ai foi, faapea, since when? Ua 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 fai ai e e e a foi e e se Minisita No, not related to le mataupu lea e i ai. A lea ua faapea mai, alu e fai suesuega o tagata nei i le mataupu lea. Ah. Ko se tulaga na Tanoa, o le tulaga na o le aso 2 o Fepuari, lea na ou faalogo ai i luga o le saunoaga a le Susuga ia Lio, pei o lena lea e fai ai le faamasinoga, o le a tatou faalogologo i se tala atoa i le tulaga lena. Ae pei o le tulaga lea i nei, e le toe oo se tatou talanoaga i le mataupu lea Samuelu, ona o lea ua i luga o le Tulafono. Seivagana ai la mea ia e te saunoa mai ai, mea ua uma ona tatou faalogo ai, a o mea ia, lea tatou te talanoa, lea e fautua ai le toatele o tagata nei na latou lagolagoina ia molimau Samuelu, ia o lea ua agavaa latou e olo i Samoa, e olo ai i Samoa i le fale leoleo e ave i ai latou molimau e lagolagoina le susuga ia Samuelu aua ae aua le toe faasalalau mai luga o polokalame leaga e lea ua iloa nei i, ia ua fiu Samuelu e faatali e le o atu. Pei o le tulaga na i ai a Tanoa Tesa, a o mea ia na manao ia fofoga i luma o le atunuu, po o agafea na oo atu ai le aisa i Samoa. Ia lea la lea ua, ua tali le susuga ia Laauli i le fonotaga talu ai, o le aisa ua leva na i Samoa i le 30 tausaga talu ai. A fika atu la i le 30 tausaga talu ai i totonu ia matou nei i Ausetalia, lea na maua ai le uso lea ia Sani, mo mea ia o mea ia. Le ala lea ou te masalosalo ai, ia, fika ifo i oe ia. E le fai atu lava se isi na taua mai le tausaga e na oo atu ai le aisa i Samoa. O mea nei, o mataupu ogaoga a Tatanoa e aumai ai le truth, e aumai ai le mea moni, lea e faatali ai le atunuu. Lea e faaleaga ai nei ia Tuilaepa ma le HRPP. O le mea la lena e taua tele le tatou talatalanoa faatasi ma le tatou vasega i mataupu ogaoga faapenei. A o lea e fai le fono, aua o lea foi e faalogo mai i tatou talanoaga lea e fai. Pei o le tulaga lena e taua ai tele le tatou avanoa. Ae ou te iloa Atanoa, ia o lea ua oo mai le taimi e tatau ona oo le faigaluega. Ia e tuu atu ia ia Ainuu po o le a sona finagalo. Atanoa i tatou tala fou. Pe isi se mea e toe fia saunoa ai Tanoa le maua lou taimi. Ia, ua lelei, o le a avatu loa tatou tala fou mo lenei foi vaega o le taeao. Faafetai tele foi mo le avanoa pei ona tatou mafuta ai ma talatalanoa o tala fou nei, ia, mo lenei foi aso. Auina atu lea i le lagolago mai e le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, ia o le tofa ia Tiotio i Nuuese Paula Banks ma Sina Lei Burton i Christchurch i Niu Sila, le afioga ia Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma le afioga ia Valai Felise Ioane Honolulu, Vailele ma Aleipata i Samoa nei. Ua luiina nei e le Minisita o Leoleo Faualo Harry Suter ia i latou pe i ai lava se isi e masalosalo e le i faatino ma le atoatoa sailiiliga a leoleo i le maliu o Tuuau i le 2021 ua tatau ona sue ia le Matagaluega pe faia se moliaga faatino i le mataupu. Na pau lava ia le Minisita e le o fiafia i ai i le faaaliga lea a le afioga Tofa ia Faualo, o le afioga le Minisita o le Faiga Faiva ma Faatoaga, le susuga ia Laauli Leuatea Schmidt. E lua tuuaiga ogaoga lava na faia ai foi e se alii pagota na aliae mai ai foi i le mataupu. O le tuuaiga o le failautusi o le HRPP o lo o talanoa i le tagata valeina o le alii Minisita ia Laauli ma se isi alii Minisita o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le le i faamaoniaina ai o tala a le alii pagota o Sam na talitonu ai tagata lautele pepelo a faamatalaga a Sam ma talitonu ai loa tagata o lo o i ai se faufauga i tua o nei tala ae lafi ai loa a ma solasola Sam mai leoleo seia oo mai lava i le aso. O le vaiaso na tea na pueina ai e leoleo Sam ma suesueina. Ua faaalia e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo sona popolega tele i le faatupulaia pea o aisa i Fiti i le taimi nei. A lata mai nei na maua ai aisa tusa ma le 4,000 kilokalama i Fiti ma o se aofaiga ua tele tele. O lea aofaiga e ono aumai ai foi i Samoa ma o se tu o se tulaga faigata tele lena mo le tatou atunuu e pei ona faaalia e le Afioga i le Komesina o Leoleo. Ua faia nei se faaiuga a le Faamasinoga i se tagi a se ulugalii o se su faasaga i le falemai i le maliu ai o se la alo pepe. Na maliu ina ua fanau mai ma e $2 miliona le su a le ulugalii ma o le su na faasaga i le faatonu o le falemai o le falemai le ulugalii o le Faata ma Faatamala ma o le alii faatonu na maliu ai ia le la tama. O le tala faaiu, ua i ai nei se fuafuaga a le Minisita o Galuega a le Malo o Fiti e vaavaai e ao ona suia ia fuafuaga i le malae vaalele i le solar panel o le malae vaalele i Aleipata ma o le manatu o Olo ma faaalia lea i le maea ai o le faaalia ona faaalia ai e Tuilaepa i le Aso Sa na tea nei o lona naunautaiga mo le faaauau pea o le malae vaalele i Aleipata mo femalagaaiga i le ea i le va o Aleipata ma Amerika Samoa. O nai a tatou tala na ua tuufaatasia aua le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei taeao. Manuia fuafuaga o lenei foi aso feiloai a taeao. Faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le Telesa Crichton mo tatou tala fou o lenei taeao. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa aua tala i mea o tupu o le a tupu tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, faamanuia le Atua ataatanoa, maua pea lou soifua maloloina, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu i lea foi tulaga. Faamanuia foi le Atua i toega o lenei aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e moli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Le iloa pe oo atu i le taeao ua maua sou malamalamaaga i le vaa a Olo lea e vevesi mai ai le matou au tusitusi o lo o i Manono. Ia ae aumai ai sau faatofa i le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae ai mo lenei taimi. Faafetai Aeanuu, momoli tele atu foi le faafetai i le paia maualuga o le tatou au faafofoga i lenei vaega o le taeao. Ia, o se auaunaga lena ia mo lenei vaega o le aso. Faamanuia le Atua i fuafuaga a le tatou atunuu, ia ma le ma le fuafuaga foi o le tatou polokalame, ae ia manuteleina lenei aso lau Afioga Aeanuu ma Toleafoa. Ia tatou feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia. Soifua ia ataatanoa le tesa. Ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso Samoa. Ia o tuatuagia foi i galuega i lenei aso, ia ua vave puupuu ai foi tatou mafutaga. Foi se isi aso e toe malolo ai Toleafoa, ia ma umiumi atu ai lava le tatou talanoaga ma le tatou evaga i luga o le tatou alalaina. Ia e faamanuia le Atua i le matou autusitusi api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Agalelei le Atua mo outou uma i lenei aso. Faafetai lava le tusitusi mai. Ia alofa atu foi a Ulu ma Tailua, Tailua, alofa tele atu mo oe i le tamaitai aulelei i tatou nuu. Faapea foi i le mafuta mai o nisi i totonu o fale faigaluega, ia aemaise foi o luga i le alatele, a o le a lava le sa o e faafoeina i lenei aso, ia aua foi le sailia o le tamaoaiga, pasi, loli, Uber, taxi, faamanuia le Atua, faamanuia foi le Atua i le au ave taxi, se vaai ave taxi na e se o lelei e sue kou laisene ma faitau tulafono ma le lavevea o tou taavale. Ia faamanuia lava i taxi stand uma lava i Samoa, faamanuia atu le Atua mo outou uma, ia aemaise foi i le tapuaiga a le a susuga i auauna a le Atua i maota ma laoa, ia aemaise foi o matua matutua le aosinasina si o tatou atunuu, faamanuia le Atua, au ma le Atua ma le Agaga Paia e manuia ai lenei aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Fiafia,